Fałduszek. Fałduszek. Czekaj, bo zejdzie zaraz. To. Bonjour. Przyszedł do mnie w gości. Przyszел Fałduszek i лег. Dzień dobry. I лег. Dobry dzień. I лег na кровать. Nie ja zawód Maciek, ale ta Fałduszek, moja sabaka. Dobrze mówisz po rosyjsku. Fałduszek. Ты чья собака? Sabaka, co ty skazała? Что ты сказала? Собака пришла ко мне в гости и сразу на кровать. Ляпс. To łódźsze miasto, miejsce. Место. Miasta. Łódźsze miasto. Лучшее место для собаки. No, tu takie oczko.